بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Инсанасул тӀабигӀат буго, жинде лъикӀлъи гьабурав, жив пуланаб къоялъ, пуланаб балагьалдаса хвасар гьавурав чиясе, ялъуни бищун жинде хӀажатаб къоялъ ватарав чиясехун цӀай бугеб, гьединаб тӀабигӀат буго инсанасул. Досие дов чи вокьизеги вокьула, гӀумруялъго ракӀалдаги хутӀула, гӀумруялъ цинги бицинеги бицуна дов пуланав чи лъикӀав чи вукӀанила абун. Гьеб кутакалда лъикӀ буго. Гъосие бокьизеги бокьула дов чиясе жиндирго рахъалъан лъикӀлъи гьабизеги. Кидада жинхъан бажараниги дов чиясе лъикӀлъи гьабизе хӀадурги вукӀуна дов, бищун ккараб къоялъ жинде ватарав чиясе. Гьеб кутакалда лъикӀги буго, лъикӀаб тӀабигӀатги буго инсанасул. Щайгурелъул нилъеде бачӀуна: «لا يشكر الله من لا يشكر الناس». ГӀадамасе шукру гьабичӀес Аллагьасеги гьабуларила шукру. ГӀадамазе цо гьабураб жоялъухъ писрав баркала гьечӀев чи, дов чияс Аллагьасеги шукру гьабуларила бачӀуна нилъее. Гьеб кутакалда лъикӀаб тӀабигӀат буго. Амма гьедин букӀингун цадахъ инсанасул гӀажаибабго тӀабигӀат буго, нилъеда лъала гьанже жакъа къоялъ бищун дуниялалдаги ахираталдаги нилъее жедедалъун хвасарлъиги бугеб, жедедаса нилъее кумекги бугел, бищун ккараб къоялъ ратизеги ратула гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги, ай гӀуламаал, гӀалимзаби. Цо щаялиго лъаларо инсанасул тӀабигӀат, доз кигӀан лъикӀлъи гьабуниги, кидаго гӀаксалда хӀалтӀула дозе дандехун. Доз гьабураб лъикӀлъиги нилъеда киназдаго бихьула батуларо, цинги доз гьабулебщинаб хӀалтӀиги нилъеда бихьула батуларо. ГӀалимзабадехун нилъер бугеб бербалагьи кутакалда тӀаса-масахъего буго. Нилъеда дол гӀалимзаби рихьизеги байбихьула Аллагьас гӀелмуги кьун, гӀелмуялъул баб рагьарав чи гӀадатияв нилъго гӀадав гӀадамаллъун вихьизеги байбихьула нилъеда. Гъодинаб бербалагьиги гъосдехун нилъер букӀинеги букӀуна. Амма гьеб гьедин гьечӀоха, диналъул вацал, гьеб нилъеда киназдаго лъала. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жанибго жинцаго батӀалъи гьабулебго, гӀелму жинца кьуразеги гӀелму кьечӀездаги гьоркьоб батӀалъи. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Рашад рукӀунищила лъай бугевги лъай гьечӀевги чи? Гьеб жо якъинаб жо бугоха, рашад рукӀунареблъи. Бищунха тӀадегӀанаб хирияб жо буго шагьадат. Гьалаб нилъеца битӀулеб: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله». КӀудияв Аллагь лъаялде рахарал гӀарифунаца жидеда хадуб халги ккураб, хъаравуллъиги ккун, гьагъадина гьагъаб ракӀалдаги ккун букӀунеб жо буго шагьадат. Щай доб бищун хӀажат ккараб къоялъ жидедаго аскӀоб доб батизе. Кидаго нилъеца даимго доб шагьадат битӀулаги гьечӀони, мацӀалда ругьунги гьабун гьечӀеб мехалъ, бищун нилъее хӀажатаб, рухӀ мукъукъалдеги щун, рухӀ бахъулеб мехалъ, доб жо ракӀалде щвезе гьечӀелъул. Гьедин тӀадегӀанаб жо буго шагьадат, жиндаса тӀадегӀанаб жо гьечӀеб. Амма Имаму Гъазалияс абулеб буго, гьеле гьеб шагьадаталдасаги тӀадегӀанаб шагьадат бугила Къуръаналда жаниб Аллагьу ТагӀалаяс жинцаго нугӀлъи гьабураб. Къуръаналда жаниб буго: «شهد الله أنه لا إله إلا هو». ТӀадегӀанав Аллагьас нугӀлъи гьабулеб буго, гьев Аллагь живго цо вугила, жинде лагълъи гьабизе кколеб цоги жоги гьечӀила цохӀо Аллагь гурони. Аллагьасго нугӀлъи гьабулеб буго. «والملائكة», хадубги абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, гьев Аллагь цо, жив цо вукӀиналъе нугӀлъи гьабулел чагӀи малаикзаби руго ва «أولو العلم», гьединго гӀелмуялъул агьлу, гӀуламаалги руго. Гьебмехалъ Имаму Гъазалияс хъвалеб буго, гьеле гьеб Гьеб даража, гьеб жо гӀеларищилан нилъее гӀалимчиясул бугеб къиматги къадруги Аллагьасда аскӀоб нилъеда лъазе. Цоги жо гьечӀониги гьеб гӀеларищилан нилъее. Нилъеца гӀажаибго дов гӀалимзаби какизеги, гӀажаибго дов гӀалимзабазул буголъиялдаги нахъа рекӀинеги пер бакӀал ккола нилъеца. Нилъеца цониги чияс цӀехоларо, пуланав врачасе доб машина кисада, доб пуланаб мина кисада досие. Гьединго нилъеца цӀехоларо, дов спортсменасе доб машина кисада кьуна, цинги досие дов минабиги, досул буголъи кисадайилан нилъеца цӀехоларо. Амма цинги гӀазанала, цинги нилъеда вихьизегӀан цо гӀалимчи, гьаб нилъерго отечественная маркалса тӀаде бугеб машиналда рекӀун, цинги букӀунаха унго-унгояб, я пусть говорят. Гьеле букӀунеб жо. Гьеб бакӀалда инсанасул щаклъи букӀинего бегьилищ? Аллагьасул калам, Аллагьас тӀадегӀанги гьабун, доб гӀелмуялъул бабги рагьун, доб гӀелму жинца тӀалабги гьабун, Аллагьасул гӀелму цебетӀеялъе хӀалтӀулевги чиясе Аллагьас гуребха кьолебщинаб жо, гьелда щаклъийищ нилъер букӀине кколеб? ГӀалимчиясул хиралъи бицунеб бакӀалъ нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, гӀалимчияс бараб кӀиго ракагӀаталъул как Аллагьасда аскӀоб гӀемер хирияб бугила нилъ гӀадал чагӀаца бараб 70 ракагӀаталдаса. Рогьинан гӀибадат гьабулел рукӀине нилъ, нилъер долдаса хиралъизебго гӀалимчияс бараб кӀиго ракагӀат. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеде умматалдехун амру гьабуна: «Акримул гӀуламаа», нужеца гӀалимзаби кӀодо гьаре. Щай доб? «Фа иннагьум», хӀакълъунго гьел гӀалимзаби, гьел гӀуламаал, «варасатул анбия», гьел чагӀи руго аварагзабазул ирсилал. Аварагзабазул ирс жидехъе щварал чагӀи гьел руго. Хадубги цинги аварагас абулеб буго: «Фаман акрамагьум», гьел кӀодо гьавурав чийила гӀалимзаби, «факъад акрамаллагь», гьев чи вуго жинца Аллагь кӀодо гьавурав чи, «ва расула», Аллагьасул аварагги кӀодо гьавурав чи. ГӀалимзаби кӀодо гьарурав чи гьеле гьединав чи вугила, жинца Аллагьги Аллагьасул аварагги кӀодо гьавурав. Нилъеда доб гӀалимзабаца лъазабураб гӀелмуги гӀажаибго расги гуреб жолъун бихьизе байбихьула. Нилъеда бичӀчӀунеб мисалалда, пуланав врачазул цо къокъа данделъараб бакӀалъ, дов ругеб бакӀалъ, доб медициналда хурхараб суал кьураб мехалъ цохӀо дов кӀалъала. Щай дов? Нилъеда лъалареб букӀун дозул доб гӀелму. Лъай бугеб, дов жидеца лъазеги гьабураб гӀемер гъейинги бихьун, дов кӀалъала, доз жавабги кьола. Пуланав инженерав ракӀараб бакӀалъ кьураб суал, доб инженерствоялда хурхараб, нилъ кӀалъаларо, щай нилъеда доб лъалареб букӀун. Дов, долъул агьлу кӀалъала. Амма гӀажаибаб жоха, гӀажаибаб жо, гӀелмуялда хурхараб суал кьуни бокьараб данделъараб бакӀалъ, доб бакӀалда жаниб дагьа-макъабниги жидеца гӀелму цӀаларал чагӀи кӀалъазе эсалда ратилелде, дова гӀемер чияс жаваб кьола долъие. ГӀемер чиясха. Унгойищха цинги гӀелму, гьедагӀанго цинги цо гӀодобегӀанаб, гьедагӀанго цо гъоб жо гьечӀеб жо бугеб. Бокьо-бокьохъе кьола жавабалги, кинасего бокьулабго жив лъалев чийилан абизе. Нилъеде шаргӀалда кин бачӀунеб, нужеца пуланаб суал диеги кьун, дица доб суалалъе жаваб кьунаха, дида лъазеги лъалареб букӀун. Мисалалъе, дида я рагӀун гьечӀо доб цо гӀалимчияс гъолъие жаваб кьола, я дица босун тӀахьидаса цӀалун гьечӀо доб, якъинго дида доб жоялъе жаваб лъалечӀо, лъаларила абизе кӀунгутӀи жакъа къоялъ бугеб кӀудияб унти, доб букӀиналъ, дица цо вокруг да около доб вопросалдаги ун, кьолабго долъие жаваб. Доб жаваб дица кьураб битӀун батанигицин, битӀун ккун батанигицин, гьагъаб жоялъухъ дие мунагь буго, диде цӀехезеги буго долъул хӀакъалъулъ. Щай доб рес бугелъул доб битӀун ккара гӀадинан, доб мекъса ккун батизе азарго нухалъ рес буго. Доб мекъса ккеялдалъун дица доб цӀехарав чиги мекъса ккезавизехъинго, дица кьураб жавабалъ гӀейги гьабун, доб шаргӀияб масъала рес буго дов чиясда тӀокӀаб лъиданисаги рагӀинчӀун букӀинеги, цоги чиясе дос кьечӀого букӀинеги рес буго доб. Дица кьураб жавабалда гӀейги гьабун, гӀумруялъ доб гӀибадаталда хурхараб жо батани, додинан гӀибадатги гьабзего дос мекъса ккун, досулги диргоги жавабчилъиги диде тӀаде бачӀуна. Гьелъ ихтияр кьоларо цинги доб бокьа-бокьухъе жаваб кьезе. ГӀелму цӀаларав чагӀазе, цӀаличӀезул гури гьаб бицунабги. ГӀелму буго гӀажаибаб жо. Кутакалда гӀажаибаб жо буго, цо цӀалула, цинги долда бетӀер хвезабула, долда заман биччала вукӀине лъиениги бокьун гьечӀо, амма кинасего бокьунго гӀалимавлъун вукӀине. Гьединго гӀажаибаб жо буго гӀелму, нилъеца пуланав чиясде, машаллагь, чиясда, жагьилав чиясде хасо, машаллагь, гьасда цо лъикӀаб жо лъалин абунаха, вохоца хола дов. Досда лъалеб якъинго жиндаго лъалареблъигиха. Амма гьединго жагьилав чи, алиф гӀанасеб жо жинца цӀаличӀо чиясде нилъеца абилари, расги лъала гьесда диналъуйила, квешги ккола досда дов. Гьагъадин гӀажаибаб жо доб гӀелмуги. ЦӀалула гӀакъуба бихьизе лъиениги къварагӀунги гьечӀо, амма дов гӀалимавилан абизе бокьула чиясе. Дуда жо лъаларин абизеги бокьуларо чиясе. Амма нилъеца гьеб гӀелмуялъул кӀудияб адабги гьабуларо, гӀелмуялъул агьлу гӀуламаазулги нилъеца адаб гьабуларо, жакъа къоялъ нилъеде бихьулабги гӀаднан. БукӀа доб гведе кӀабахъ, букӀа цоги кӀиго чи данделъаралъул, хасго жакъа бугеб кӀудияб балагь интернеталда жаниб, нилъеда бихьула, кинан дол гӀалимзабазул бицуна, доз гьадин гьабизе кколаан, доз щай гьадин гьабичӀеб, гьеб гьабичӀун доб гьабизе рекъараб кӀинчӀеби, гьале гьаб жо букӀуна дозда тӀасан ина. Гьеб жо нилъее кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго, диналъул вацал. Дол гӀалимзаби нилъеца жедер къимат гьабичӀилаги абун, Аллагьасда цебе къимат бортулел чагӀи гуро дол, нилъеего буго дол хвалил загьру. ГӀалимчиясул би загьру бугил абун нилъеде. Гьелцинги нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккола нилъеего. Аллагьас гӀелмуялъул бабги рагьун тӀадегӀан Аллагьасго гьоров чи, дов гӀодовегӀан лъоларо нилъеца щиб абуниги, нилъеего бугищилан нилъеего бугоха. Нилъеца цо кигӀан гъоб жо гьабуниги, я адвокатлъи нилъеца гӀалимзабазе гьабуларо, гьеб жо нилъеда гьабизе тӀадаб жо буго. Цо пуланав гӀалимас щибалиго абуна, досул гьаб доб гӀалимчиясул хӀакъалъ бицуна рагӀараб мехалъ досдехун квешаб жо, нилъеда тӀалъула досие адвокатлъи хӀазе. Жакъа нилъеца хал гьабе, диналъул вацал, бокьарав, дуниялда цӀар машгьурав спортсмен вукӀуна. Дов спортсменасда мун абаду-абадиялъ лъазеги лъаларев, лъан досдесул кӀиго минуталъ мун къварагӀунги гьечӀо. Амма досдехун цо жо абулнилаги абун, нилъер чанги бихьула, диналъул вацал, доркьоб гьаб жо ккола. Дов пуланав спортсменасе адвокатлъи хӀала. Амма бищун нилъее дуниялдаги ахираталдаги ратизе ругел гӀалимзабазул хӀакъалъ нилъеца щибниги абуларо, жиги-жиги гӀураб жо букӀуна доз бицунелда тӀадги рекъон нилъ релъанхъичӀун чӀани, гьеб жигиги цӀикӀкӀун цо кӀудияб гъожоги буго нилъее. Нилъеца гӀелмуги, гӀелмуялъулги агьлуги, гӀелмуги, гӀелмуялъул агьлуги кӀодо гьабунахъа гӀуламаал, гьеб жо нилъее бугоха наслабазда баракат лъезе бугеб жо. ГьабичӀонахъа наслабаздаса баракатги бахъизе буго. Нилъеда инсанасда гӀемерисеб бихьизабулеб хӀалбихьи буго наслабаздалъун гьабулеб жо. Аллагьас нилъеда бищун нилъеда унтулеб жо лъида гъоб? Наслабаздалъун бихьизабула. Нилъеда лъала имамасул заманалда, имам Шамилил заманалда досде данде хӀалтӀарал нилъерго бусурбаби, мунафикъал, дозул наслаби, жакъаги дозул наслабазда баракат гьечӀолъи, гьеб якъинаб жо буго нилъее. Доб заманалда имамасде данде рахъиналъ, доб заманалда имамасде ярагьарал чагӀи, дозул наслаби жакъаги машгьурал руго гӀадамазда гьоркьор. Гьав пуланав имамас вукӀарав наибасул наслуялъул чи вугила абула, ялъуни гьаб росу вугила абула имамасе ратарал чагӀи, дозул наслаби ругила гьав. Гьедин абула, лъикӀалдалъунги рачӀуна, гьеб нилъеда барабго, нилъерго наслу лъикӀалдалъун хадуб ккун гӀадамал машгьурлъи, ялъуни квешалдалъун. Гьелцинги нилъеца доб гӀелмуялъул агьлуялъе кутакалда адвокатлъи хӀазе ккола. Нилъейго хвасарлъи букӀине. Дозе жо абулев чи ватани, дов абизеги тезе нилъее рекъоларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гӀуламаазулги гӀелмуялъулги адабги гьабизе, цинги гьездехун жо абулел чагӀаздасан нилъ гьаризеги гьаругеги Аллагьас. Гьел гӀуламаал жакъа Дагъистаналда гьеб нилъее якъинаб жо бугогури, къватӀиса рачӀарал, гӀараб ракьалъа рачӀарал чӀахӀиял гӀуламааса щибила абураб нилъеде гьанир рачӀараб мехалъ. Гьев нужер гӀадинав муфтиги жедер вукӀаранила, доб Сириялда ккараб доб жо ккезе букӀинчӀила жедер. Гьединаб къимат кьуна, жакъа гьале гьаб нилъ гьанире берцинан Аллагьасул рокъореги данделъун, гӀелмуялъул дарсиде данделъе, жамагӀат какде рачӀун, рузманалде гӀодоре риччан гьанире хьвади, жакъа парахат рукъзахъе къаси-къаси жанире лъугьин. Гьеб жо нилъер гӀалимзабаз гьабураб хӀалтӀи гуреби, диналъул вацал. Чан нухалъ хӀалбихьараб Дагъистаналда питна багъаризе, чан нухалъ гӀалимзабаца цӀунараб. Гьеб жо нилъер бахчараб жо гуро гури, дагьаб пикру хӀалтӀизабунахъа. Дагъистаналъул гӀалимзабацалъаха цӀунараб. Жакъа бокьараб питна багъарулеб бакӀалъ, нилъее насихӀат гьабун муфтиги кӀалъала, муфтиясда сверухъ ругел гӀуламаалги кӀалъала. Нилъер гӀакълуялда батӀайса букӀуна доб пуланаб жо гьадин гьабизе кколайилаги, амма доз нилъ сабруялде ахӀула, цебеккун бугеб жоги бихьун, нилъги ритӀун кколаха. ПалхӀасил, гьале гьадинан парахат нилъ ратиялъе гьеб кӀудияб сабабги буго. Цинги гъов спортсменазул нилъеца мисал бачин, доб жо, дов гӀодорегӀан гьарун, цинги дозе жо абунги жо гуро доб, диналъул вацал. Бусурман цо хӀажатго гьечӀо, бусурманавго гурел рекъе гьечӀел цо актёразда релълъенлъи гьабиги, дов рокьиги, дозие адвокатлъиги гьабизегӀан бусурманав, цинги къуватав муъминчи вокьиги, цинги гъосдехун цо симпатия букӀин квешаб жо гуро дов. Доб квешаб жо букӀун гуреб доб мисал бачунабги. Цинги цо гьединаб бакӀалдаги дагьал цӀодор рукӀине ккола нилъ. Нилъерго гӀалимзабадехун гъират, доб ревностил абураб жо нилъер букӀине ккола диналдехун. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, гьединан гӀалимзабазул адаб-хӀурматги гьабизе, цинги гьездехун жо абулел чагӀаздехун цинги адвокатлъиги гьабизе, дов чагӀи гаргадзе тунгутӀизеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.